dong akan becune saya di lasi itu Plain District long Bihalia long election ke dua hut sitame kadok kawe kalbiang long mate angtan kalbiang long angtan ke dua akal biatung akeman rong kerani is restricted holiday nangi po siam sa follow lo agar lokal lo hodak chief minister deng pillo ne notification ulai pit lasan dataksi non head down ilitum kalbiang long akisung ke boy lapen kalbiatum kacing tut on the our side Delhi abang siam sar nangja pon lo lapen siam sar nelefan pon nang lo ne tuk tim pen Delhi wangi University of Putha UPSC long ilitum ke akaprek language doknan kok lapen ke sports of Putha lapen ke tribal minister tuman cetong ipu pona ngelo gelong pen asam along IMP do anda nang turut pak lasi tribal minister along sidame cetong namro hola so tribal minister along ke Delhi ben poisa nang lopo plain tribal atum si ili tu matangka anda khoros etiti pon etiti tanona bangke siam sar nangli pon pen nona bangke central government Delhi ben sa poisa nang khaknak ko tribal farman laan hill tribal fan laan plain tribal fan laan ko hodak pe sinang khaknak ko nona man lapen ga ko ili tum Ladakh Assam University along sitame itungka tribal university nangi po education minister government pradhan along sitame damlo lapen hola so ke dam aboda banke Assam along minister Bobitro Margarita ta amithanda nang sidungo nang litungka to koi photo long lo lapen ke labangso long sitame tribal university apan sitame ilitung kelong pomji angwing si abisia ke felo ate nona bangelana student atum lo ke chali ta sumpik lada ki sumpik ade la bahlo lada Assam University ke ho silchar anda pina campus to la pian itum bangke lada ke do bangke ke department to ta asa itum da tribal university jong si long lo pulo tante ilitum kasamet ke da bangke department da do piko lada si hele kaman penceglam bom kadok pawi penta kadok be ke chali jui phanta lada awar saino lapenke ilitum UPSC IAS IPS ke mana tum kompik adem bangta akaprek state Nagaland along Manipur along lapenke Arunachal along Meghalaya along sidame hola dat kedua tribal atum bangke Pini Assamese subject tano, nani Hindi subject tano, pinang ni. Lasu alam sitame Ladakh Jitendra Singh, Minister of Personnel, Public Grievances and Pension. Labangso Minister Pancetong Namlo, Talata. Akapreka tribal atum tame nanglitum language subject apa ke nanglitum people that upon us in Alitum, Kal Biango get to a tribal Tom Sitame, Nili study Pamekape, Nan claim people who can say Nancy Chapter. Amno Tante Ilitum, Gitari Somar Kadok, Visame, IPS, IAS, Manatum, that Opo, the leading tape on road. Lapenge Ladakh is sports minister along the Damlo. Sports minister along sitame Mansuk Mandavia along the Damlo alam nita nang pudunlo memorandum pidamlo lakadok kabia memorandum along piningaban naglito IMP upon nili give non a people laki pamabangke nang ding pipon posi ola sports minister nang si Chak lasi ilitum kadok awe Jing Thulji, lapen Chun Pom Nangji, Paun Nai Pulo Dante, ilitum Don Nangeleji, a election,
Abot sila may ditong Dr. Himanto Biswa Salamapan, ang Sositakong Pidunan po, lapeng ito,